Urang awai na disebut dengan lenggut kata-kata. Malim patun getut etut, malim patut getut dada. Pernah mufum hai bang Daud yang ulunggut kira-kira. Nisitima arti kuput, malim patut petra makna. Urang tu peuh seput, buat dan patut gegeria. Ruga getu peuh halu-hareum, nya getaluang peng-peng riba. Kupa kicap sampai gelung, nyepeng harian ngetin tuba. Manusia ate jamun, tan peremun pegat dauha. Atai penting benampun, dumpur gekeng tan gekira. Contoh tabuh, kaya ngeni, yang korupsi peng negara. Hana tro-tro balum didi, padahai gaji uberaya. Hana guna nusuk peci, kitel haji ho kenuba. Menyemantang ni korupsi, nusuk peci kena Honda. Mehan nijo gede peci kena pek kuali mai darah. Yang lun pegah lekat bukti, kan provokasi hai sedara. Punya awal yang korupsi, tok pawaki biro dua. Hai kan mandum yang lun taki, nyata gaji le sitima. Tapi dino punya kes korupsi, hayah ngani merajalela. Terus bagi si kamulai, tapi hai mino hana. Nunggu hino iko ke. Maka bati ulun pesan dengar rijang hai sedara. Nyekan hak drawa beta Quran, desa hai bang ubiraya. Hana guna sembahyang menyepengnya nitin tuba. Ate mate dengan kiban lang kuburan gusingha. Kupul kaya ngeratanyan oh neriwang kentan ba. Dana alfat serta sedan rumuh menyang tingkat dua. Hana neme lang kuburan. Wali hai bang yang kuasa. Inang lagak darupawan kagok Quran malang dula. Datu lagak pratah manyang wate yuhnya dua. Jino kagok po lapangan yang pihak bahan kenli kata. Yang atas hitok gawang pi penyerang kamu tuka. Gata hidih lang kuburan inang rupawan kok ilanya. Memang pantun agak lancang atau rakan bacuk jatha. Menyelembut panena cang siku timban na juta aja. Urang katlo damah tungang tercan yang kurang aja. Rugo dakwah kita malam menyeiman tan lam dada. Oh no manteng baju nada.